E fondo di Europa ku yama Erasmus Plus ta ofresé oportunidatnan pa desaroyo di proyektonan. Señora Desiree Manuel, Onderwijs Manager di Fundashon Forma, a kompartí ku nos tokante e fondonan aki i kon Forma a hasi un petishon pa profeshonalisá nan tim pa asina por guia nan klientenan mas mihó. Si, ta asina ku tin un fondo di Europa ku yama Erasmus Plus ku ta pone ku bo por hasi petishonnan pa proyektonan pa interkambio i investigashon riba tereno di enseñansa, kultura i hóbennan. Nos a apliká pa un fondo, anto ku esaki nos kier a duna nos tim di koleganan oportunidat pa profeshonalisá nan mes riba e área kon nan ta guia nos klientenan pa nan bira mas zelfredzaamheid. Mi ta usa e palabra hulandes un ratu, pero ku nan ta bira mas mas resiliente pa nan mes, siña abilidatnan pa nan por sobrebibí den komunidat. Bo por hasi petishon pa diferente proyekto. Nos proyekto spesífiko tabata dirigí riba esaki. Anto den e proyekto nos a pone ku bo por hasi interkambio, dus manera nos a hasi awor ku nos a biaha bai Serbia, bo por hasi laga un hende bin bin train bo per bo koleganan, bo por hasi interkambio ku bo studiantenan tambe, dus nos por bai ku nos studiantenan bai bishita un otro pais pa nan siña konosé sierto maneranan di duna lès, bira proyektonan, eksperenshá algu riba tereno den e kaso spesífiko aki di edukashon di adulto. Ta promé bia ku aki na Forma i mi ta kere na Boneiru un proyekto di Erasmus a wòrdu honrá. Den e kaso aki ta un proyekto hopi chikitu, e ta mas o ménos 23.000 euro ku nos a haña ku nos por usa den e proyekto. E proyekto ta dura un aña i mei. Dus awor ku e proyekto a kuminsá kore for di yanüari e aña aki, e ta dura te yüni otro aña. Nos a hasi un job shadowing. Job shadowing ta ku bo ta bai na un organisashon, anto bo ta bai wak, eigenlijk bo ta bai wak den nan kushina, kon nan ta, no kushina letterlijk, echt in de keuken kijken, maar nos ta bisa na hulandes, bai wak kon nan ta duna les, kiko ta e aspektonan ku ta pone ku nan ta sobresalí, pasobra e organisashon, e skol ku nos a bishitá ta unu ku a wòrdu rekonosé den Serbia komo un skol modelo. Anto ora nos a bai wak kon nan ta duna les, kiko ta e aspektonan inovativo ku nan ta usa, kosnan ku nos por siña for di dje, ku nos por apliká akinan tambe. Nos a bai ku un grupo di kuater kolega, ami i tres teamleider di Forma. Un grupo di sinku kolega di Fundashon Forma a biaha kaminda nan a partisipá na un interkambio edukativo na Belgrado, Servia. E bishita aki ku a tuma lugá di 20 pa 24 di aprel tabata den kuadro di e programa Erasmus. Durante nan estadia e personal di Forma a bishitá dos skol lokal kaminda nan a topa ku un delegashon for di Gran Canaria, Spaña. Davinia Martes, teamleider di JICN, ta amplia. Mi tambe forma parti di e biahe pa Belgrado, na Serbia. Nos a bishitá e siudat di Belgrado kaminda kuater kolega nos a tuma parti na dia 20 pa 24 di aprel na un interkambio kaminda nos a presentá no solamente isla di Boneiru pero tambe loke nos ta hasi akinan na Fundashon Forma. Anto nan tambe nos a bishitá dos skol. Unu ta Branko Pecic e skol yama, anto e di dos skol ta Duro Salai, kaminda ku nan a mustra nos kon nan ta traha ku e hóbennan ku ta mesun grupo di enfoke ku nos tambe tin akinan na Forma. Tin bia e hóbennan ku kisas a kai for di e sistema di enseñansa regular, ku a resultá serka nos, serka nan tambe nan tin e hóbennan ku ta bini di otro paisnan, anto ku tambe mester di un push pa nan bai bèk den e sistema di enseñansa. Anto na e di dos skol nos a haña oportunidat tambe, ta tin un grupo di Spaña, di Gran Canaria, anto nan tambe a bin hasi e interkambio pa Erasmus, anto nos por a interkambiá ku nan tambe. Ke men di nos a topa e ora ei Spaña i Serbia den e biahe aki. Anto nos tur a interkambiá, nan tambe a trese nan proyektonan dilanti. Anto loke ta importante ku e grupo di Gran Canaria a presentá na nos tambe kon nan ta duna lès den prizòn i e skol Duro Salai tambe ta duna lès den prizòn na Serbia. Anto nos por a interkambiá i loke nos ta mira ku nan ta hopi fleksibel, tantu pafó komo den prizòn ménos, pero e fleksibilidat pa duna lès, esei nos por a siña hopi di dje. I ku esei ta ku e mira ei nos tambe a. Nos a tuma informashon pa nos por implementá aki tambe na Forma.